Helo, fi yw Tri. Fe ges i ddamwain, a newidiodd popeth i fi. Pan fyddai'n cael fy rhyddhau o'r ysbyty, bydd angen llawer o ofal arna i am weddill fy mywyd. Falle byddai'n mynd adre, ond mae'n fwy tebygol mae cartref gofal fydd e. Mae'n golygu cael teclyn codi, fe fydd angen cael fy mwydo yr holl shebang bob awr o'r dydd. Mewn ffordd, mae'n eitha syml. Bydd angen gofalu am bopeth a chael popeth yn ei le mwyn i mi adael yr ysbyty hwn. Y math o waith y gallai rhywun fod yn gweithio arno ers i mi gyrraedd yma. Os digwydd gwirth, fe allai fynd i Llwybr 2, ond fwy na thebyg, rydyn ni gyd yn gwybod na fydd hynny'n digwydd. 4 llwybr. 4 llwybr o gael eich derbyn i'ch rhyddhau o'r ysbyty wedi llunio i gael y gofal iawn ar yr adeg iawn yn y lle iawn ar gyfer pob claf sy'n gadael yr ysbyty. Ni yw'r tywyswyr sy'n eich helpu chi i ddeall y llwybrau, ac fe fyddem wrth ein bodd i chi'n defnyddio ni i ganolbwyntio sylw a chynllunio ymlaen llaw ar gyfer y gefnogaeth sydd ei hangen i fynd adre, ble bynnag fydd hynny, mor gyflym ac effeithlon a phosib. Diolch.